بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفاتهم في الدين والدنيا والآخرة وإلى حضرة النبي الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد نوينا أن تعلم والتعليم تذكر والتذكير نفع الانتفاع والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة نبيه ودلالة إلى الخير والدعاء إلى الهدى ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه آمين اللهم آمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala atas segala nikmat-nikmat yang telah Allah berikan kepada kita sehingga pada malam hari ini kita kembali dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam majelis pembacaan qasidah burdah dan dilanjutkan dengan ta'lim yang mana niat kita hadir di dalam majelis ini semata-mata mengharapkan daripada keridhaan Allah Subhanahu wa taala dan juga ingin memperbaiki amal-amal kita yang masih banyak kekurangannya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan dengan kita berkat hadir di dalam majlis ini Allah Subhanahu wa taala senantiasa mencurahkan rahmatnya yang banyak, menurunkan barakahnya, mengampunkan segala dosa dan kesalahan kita yang telah lalu maupun yang akan datang. Mudah-mudahan Allah berikan kita ilmu yang bermanfaat, istiqamah beramal saleh hingga akhir hayat. Dipanjangkan umur kita di dalam taat ibadah kepadanya, disihatkan badan kita dengan kesehatan yang sempurna, dibersihkan hati kita, dimurahkan rezeki kita, dimudahkan urusan kita, dijauhkan daripada segala bala dan musibah, serta kabul segala hajat kita dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam juga kita haturkan kepada junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga beliau, sahabat beliau dan pengikut beliau sampai akhir zaman. Hadirin wal hadirah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, melanjutkan daripada ta'lim kita yakni halaman 6 atau halaman 43. Qala musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumi fid daraini amin. Wa'lam anna thaqla la 'ida laha balil 'idu liman qahara nafsahu la 'ida illa liman jama'a syamlahu. Yang artinya, ketahuilah wanita yang kehilangan anak itu tidak punya hari raya atau tidak punya kebahagiaan. Tapi yang punya hari raya itu liman qahara nafsahu, yaitu orang yang bisa mengalahkan hawa nafsunya, yakni orang yang sudah bermujahadah, orang yang sudah bakalahi lawan hawa nafsu. Hawa nafsu yang mana yang dia perangi, yakni hawa nafsu ammarati bisu, nang mengajak kepada kejahatan, maksudnya keinginan nang menyalahi daripada segala syariat agama Allah Subhanahu wa taala. Itu mesti kita lawan. Bila kita lawan,
maka kita akan mengalahkan hawa nafsu tadi lalu mendapatkan kemenangan. Apabila mendapatkan kemenangan, maka itulah yang dikata hari raya bagi kita, orang yang mendapatkan kebahagiaan. Pada ta'lim yang telah lalu, upaya daripada mengalahkan hawa nafsu itu yakni 4. Nah, ya kalau yang pertama dengan muhasabah, yang kedua dengan muraqabah, yang ketiga dengan ma'rifatullah, dan yang keempat dengan sifat sabar. Muhasabah apa nang kita muhasabahi 4 juga kalau yang semalam. Yang pertama daripada segala apa yang diperintahkan oleh Allah, baik yang wajib maupun yang sunnah, diperiksa, dikoreksi, dimuhasabahi, baguskah sudah, belum, adakah nang kurang atau kada. Segala nang wajib tertinggalkah sudah atau tunai sabarataan. Bila ada nang tertinggal qada'i sebelum menyunat. Nang sunnah bang, nah, baguskah sudah, belum. Bila belum, perbaiki. Baik sunnah itu nang di dalam sembahyang, di dalam ibadat, diperhatikan, jangan dianggap remeh. Itu sunnah hayat aja, jangan kayak itu bagi orang yang ingin melawan hawa nafsunya. Betul-betul sunnah hayat itu digawi. Bila ada kekurangannya dibaiki. Kemudian lagi muhasabah atas apa yang dilarang oleh Allah. Baiki bila tagawi. Bitaubat dengan taubat. Bil istighfar dengan istighfar. Dan yang ketiga dengan apa? Dengan amal kebaikan. Yang ketiga yakni senantiasa muhasabah. Hati itu banyak mengingat Allah. Hari ini banyak ingatkah, banyak lupa? Bila banyak lupa, maka diperbaiki. Kenapa membaikinya? Dengan banyak zikir kepada Allah. Dengan apa lagi? Dengan menghadap kepada Allah. Maksud banyak menghadap kepada Allah, jangan tapi begaul lawan makhluk. Nang keempat, muhasabah dengan amal jawarih, yakni segala anggota badan dibaiki. Sabaratan itu. Muraqabah senantiasa merasa diawasi oleh Allah. Ma'rifat ditambah wawasan kita supaya bertambah takut kepada Allah. Sabar dikuati sifat sabar kita. Nah itu memerangi daripada hawa nafsu tadi itu. Bila menang maka kita mendapatkan kebahagiaan tadi. La aida illa liman jama'a syamlahu. Yang punya hari raya itu jasidin orang yang bisa mengumpulkan masalah yang berbeda-beda, yakni bisa menghadapi semua persoalan. Maksudnya apa? Maksudnya itu bagi orang yang bermujahadah tadi, orang yang memerangi akan hawa nafsunya tadi, maka inya mendapatkan keutamaan dari Allah Subhanahu wa taala. Apa keutamaannya? Yakni segala urusannya itu dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, ujar baginda Nabi, man kanatil akhirah hammahu ja'alallahu ghinahu fi qalbihi. Siapa ujar baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang inya mengejar akan akhirat, yakni bermujahadah, beramal saleh untuk mendapatkan keuntungan di akhirah. Ja'alallahu ghinahu fi qalbihi, maka Allah jadikan hatinya itu sugih. Cukup apa yang diberi oleh Allah Ta'ala. Wa jama'alahu syamlahu, dan dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala segala urusannya. Wa atathu dunya wa hiya raghimatun, dan Allah datangkan dunia itu kepadanya hal keadaan dunia itu butuh lawan dirinya tadi.
Nah, siapa nang orang mendapatkan keutamaan itu, yakni jar baginda Nabi, kanatil akhirah hammahu, nang di dalam hatinya itu betul-betul mengejar akan negeri akhirah. Siapa nang betul-betul mengejar akan negeri akhirah, yakni orang nang bermujahadah tadi. Siapa orang nang bermujahadah tadi? Nang kita sampaikan daripada cara muhasabahnya, murakabahnya, ma'rifatnya, dan sifat sabarnya tadi. Maka inya mendapatkan hati nang sugih, urusannya itu mudah, dan dunia itu datang kepadanya, hal keadaan dunia itu membutuhkan akan dirinya tadi. Ini Nabi madahkan kada iincaan, kada bagayaan. Kenapa kita kada hasil selama ini? Mujahadahnya kada ada, niatnya ada, mengejar akhiratnya ada, cuman mujahadahnya yang kada ada. Sudah kita bahas pada pertemuan yang telah lalu juga, keinginan kuat hendak melawan hawa nafsu, tapi hawa nafsunya kuat diberi makani dan diikuti. Bagaimana hendak menang kita melawan akan hawa nafsu tersebut? Melawan hawa nafsu tadi nang kayak apa? Baiki nang wajib nang sunnah, baiki daripada segala apa nang dilarang oleh Allah, perbaiki hati jangan sampai lagi lupa lawan Allah, dan perbaiki segala anggota badan kita tadi itu. Lalu Jasidin menang. Tapi sebaliknya, waman kanatid dunya hammaho, dan siapa nang keinginannya itu mengejar akan dunia, yakni kada hakon bermujahadah tadi itu menuruti hawa nafsu aja, ja'alallahu fakrahu baina ainaihi, Allah jadikan di hadapan kedua matanya itu fakir. Kurang aja terus masalah duniaku kurang. Wa farraqa alaihi syamlahu, urusannya itu tahambur berataan. Kada denang baiknya, kada denang ruusnya. Gagal aja terus bila berusaha, bila berurusan. Walam yati minad dunya illa ma qaddara lahu, dan kada datang dunia itu kepadanya illa ma qaddara lahu, kecuali sesuai kadar yang sudah dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah. Kalau yang dijanjikan oleh Allah taala itu banyak, untungnya dunia. Pas ini nang dijanjikan oleh Allah taala sedikit, lalu rugi dunia, rugi akhirat. Karenanya kada mau mengejar akhirat tadi dah, kada mau bermujahadah. Jadi jangan dituruti orang nang dapat dunia itu banyak tapi kada beribadat, jangan diumpati. Itu kadarnya sudah diberi oleh Allah taala, beruntungnya di dunia tanyaman sedikit dah dunia, tapi akhiratnya rugi juga. Bagi orang yang kada bermujahadah tadi itu, orang yang bermujahadah untung dunia, untung akhirat. Jaza ba'duhum ala dari rahibin. Seorang ulama lewat di depan rumah seorang pendeta. Lalu ulama tadi itu bertanya, faqala lahu ya rahib, mata idu haula'il qaum? Qala yauma yughfaru lahum. Hai pendeta, kapan hari rayanya kaum itu? Ujar pendeta tadi menjawab, hari rayanya itu Jasidin yauma yughfaru lahum, yakni hari dia mendapat ampunan dari Tuhannya. Jadi orang yang bahari raya itu orang yang mendapat ampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Kenapa jadi mendapat ampunan dari Allah Subhanahu wa taala? Haula'il qaumu humul ladzina yujahiduna anfusahum bittariqati salifatid dzikri. Yakni kaum nang bagaimana nang mendapatkan ampunan dari Allah, yakni allazina yujahiduna anfusahum. Mereka nang betul-betul bermujahadah melawan daripada hawa nafsu mereka tadi itu. Mbah, kita mujahadahnya bulan puasa aja, bulan Ramadan.
Rame bamujahadah 11 bulannya kada lagi bamujahadah. Padahal setiap saat, setiap waktu jangan lengah daripada hawa nafsu kita. Lalu kaum nang bamujahadah tadi, nang berperang melawan hawa nafsu hingga datang ajal mereka itu. Dan sebelum datang ajal mereka itu, mereka mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa taala dan mendapatkan kabar daripada kabar gembira akan surganya Allah Subhanahu wa taala, maka mereka itulah yang layak mendapatkan hari raya tadi itu, Jasidin. Jadi bila hendak banyak dapat ampunan Allah, kuat-kuat bemujahadahnya tadi. Ma misaluka ma'a nafsika illa kaman wajada zawjatahu fi hanati khammar fa'ataha bil malabisil hasanati wal ma'akilit tayyibat wa iza tarakta salata asbahta tut'imuhal haraisi wal alwan. Ujar Sidin, sifat di antara dirimu dan nafsumu itu diumpamakan oleh beliau seperti orang yang menemukan istrinya di warung minuman khamar. Bagi orang yang berakal ketika menjumpai akan istrinya itu minum di warung minuman khamar, mesti dia akan mentalaknya. Mesti dia akan mencerainya, berpisah dia daripada istrinya karena tahu daripada perbuatan istrinya itu menyalahi daripada hukum syara, dan perbuatan istrinya itu adalah pekerjaan yang dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala. Orang yang berakal mentalak kepada istrinya tadi yang duduk di warung minuman khamar. Tapi bagi orang yang tiada memiliki akal, maka diibaratkan oleh beliau ketika dia berjumpa dengan istrinya di warung minuman khamar tadi, malah dia memberikan pakaian yang bagus, didandaninya bininya, kemudian diberi makanan yang enak-enak, bertambah dimabukinya, bertambah rusaklah akan istrinya tadi. Seperti itu juga perumpamaan seseorang tadi dengan hawa nafsunya. Nafsunya diumpatinya aja, diturutinya aja, terus sampai menjadi hawa nafsunya, lalu enggan beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, lalu suka bermaksiat lawan Allah hingga hancurlah dirinya dan di dalam kejahilan dan murkanya Allah Subhanahu wa taala. Ujasidin tadi. Wa iza tarakta salah, jadi apabila Jasidin kamu meninggalkan akan salat, maka itu Jasidin berarti kamu memberi makan akan nafsumu tadi itu. Lawan apa? Saumpama Jasidin kaya nang memberi makan bubur harisah, bubur nang terbuat dari tepung dan telur daging nang nyaman benar. Jadi kanyang kalau nafsu tuh. Lalu sambahyang tadi balang kambingan, lawas kalawasan ampi sambahyang tadi, dan macam-macam makanan yang dirasa enak menurut nafsunya tadi. Nah, jadi waspadalah lawan hawa nafsu. Nah, lalu ujasin baqiya ba'duhum arba'ina sanatan la yahdurul jama'ata lima yashummu minan natni qulubil ghafilin. Ujar Sidin, ada sebagian ulama yang selama 40 tahun tidak pernah mengikuti sholat berjamaah karena merasa tidak kuat mencium bau busuknya hati orang-orang yang lupa kepada Allah Subhanahu wa taala. Artinya beliau menerangkan kepada kita, bagi orang yang betul-betul bermujahadah kepada Allah Subhanahu wa taala, dia melawan daripada hawa nafsunya tadi, betul-betul menentang akan segala hawa nafsunya, sehingga pekerjaan ibadatnya nang wajib nang sunnah itu kada lagi tertinggal, bagus sudah sabarataan, sudah dia perbaiki segala nang diperintah oleh Allah,
dan dia perbaiki segala apa nang sudah tagawi daripada apa nang dilarang oleh Allah, dan dia juga sudah memperbaiki daripada hatinya yang banyak lupa mengingat Allah, dan juga dia sudah memperbaiki segala anggota badannya nang tiada hasil akan pahala di negeri akhirat, betul-betul bermujahadah. Maka ujar Sidin mengisahkan di sini ada sebagian ulama nang selama 40 tahun kada pernah umpat solat berjamaah disebabkan memiliki karamah mampu mencium bau busuknya hati orang nang lupa kepada Allah Subhanahu wa taala. Artinya orang yang bermujahadah tadi bila sudah mendapatkan kemenangan, mendapatkan hari raya, kebahagiaan, Allah berikan dia kelebihan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Bukankah Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, bagi orang nang senantiasa mengerjakan ketaatan kepada Allah, nang wajib nang sunnah itu sudah senantiasa inya perbaiki dan rajin inya manggawi, maka ujar Allah taala inya memandang dengan ko, inya mendengar dengan ko, inya berjalan dengan ko, maka merupakan keistimewaan yang Allah berikan kepadanya tadi itu. Kalau orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, betul-betul dia bermujahadah kepada Allah, bermujahadah kepada melawan hawa nafsunya tadi, mesti dia mendapatkan maunah. Kadalawas maunah itu inya dapat. Kadalawas. Bila orang itu mendapatkan kedudukan wali Allah, maka inya mendapatkan karamah. Bila seseorang itu kedudukan nabi, rasul, maka dia mendapatkan mukjizat. Bagi Allah taala namanya qudrat. Nah, asal hakun bermujahadah maunah bagi orang beriman itu ada. Karena setiap orang nang beriman itu mesti pian, nang beriman sejati mesti wali Allah. Karena di dalam kitab Kashful Ghummah dikatakan ketika malaikat maut itu menjemput kepada orang nang beriman, nang berimannya tadi sejati, siapa nang iman sejati, nang betul-betul bermujahadah melawan hawa nafsu tadi, ujar malaikat maut ketika berjumpa dengan orang nang beriman tadi mengucapkan salam, assalamu alayka ya wali Allah. Orang beriman diberi salam dengan kalimat assalamu alayka ya wali Allah. Asal hakun bermujahadah aja hasil biar. Tapi bila kada hakun bermujahadah, kada hakun membaiki tadi kakak itu aja, nah maka kada mendapatkan kelebihan dari Allah Subhanahu wa taala. Menyerah berdahulu uyuh aja. Nah, maka bagi kita jangan, betul-betul kita memikirkan akan negeri akhirat kita. Fama a'rafaka bimasalihid dunya wa ma ajhalaka bimasalihil akhirah. Ujar Sidin, sungguh mengherankan engkau mengetahui perkara yang menjadikan kebaikan duniamu, wa ma ajhalaka bimasalihil akhiratika, tapi kamu bodoh jahil tentang perkara yang menjadikan kebaikan akhiratmu. Berdagang harat, nah, berbisnis hebat, ilmu kedokteran mantap, politik bagus, gelar doktorandus, insinyur, SH, MH, titel. Rukun sembahyang dia ada berapa? Kada tahu. Wudu kada tahu. Mana banyu nang musta'mal, mana banyu nang najis, mana banyu nang suci tiada mensucikan, kada pinando. Berapa takaran dua kulah? Jahil. Tapi masalah ilmu dunia luar biasa hebatnya. Titel 3, 4, 5 banyak. Ujar Sidin, ajhalaka bimasalil akhirah,
masalah akhirat jahil. Ujar baginda Nabi, innallaha yubghidu kulla ja'zari jawazin. Allah subhanahu wa ta'ala kada katuju benci lawan orang nang sombong, sakhabin bil aswaqi, dan banyak omong bila tulak ke pasar. Masalah bisnis saja, jifati bil lail, bila malam kayak bangkai guring, orangnya kada suaba ibadah. Himarin bin nahar, bila siang kayak himar, bucau banyak pandirna. Alimin bi amrid dunya, alim masalah dunia. Jahilin bi amril akhirah, tapi jahil masalah akhirat. Kitab parukunan nang tipis kada suah khatam. Sifat 20 kada khatam. Fikih mubadi tipis kada suah khatam. Tapi masalah buku-buku nang tebalnya ini, peraturan perundang-undangan dunia, pidana, perdata, hafal. Pasal-pasal, hafal. Jahil lawan negeri akhirat. Allah subhanahu wa ta'ala kada katuju jasidin. Maka jasidin janganlah kita menjadi orang nang demikian. Rajinlah kita menuntut ilmu agama, alim-alim masalah ilmu agama, terutama masalah nang fardu ain bagi kita, fardu ain bagi istri kita, anak kita bibinian, dijaga keluarga kita, ku anfusikum wa ahlikum nara. Sudah selesai nang fardu ain, silahkan menuntut nang fardu kifayah. Sudah selesai nang fardu kifayah, nang hajat kita, silahkan ilmu dunia kita perdalam. Ayo lagi hendak ranking 1, ranking 2, ranking 3 ilmu dunianya. Cuman ilmu akhirat jangan ketinggalan. Ini mengaji aja kada bisa masalah akhirat. Mana mui kita akan nang demikian itu. Usia sudah senja datang kepada kita belajar alif bata saja. Ya Allah, imbah kita lajari istiqamahnya pulang kada ada, hilang, kada sanggup jar belajar alif bata saja. Allah ya Rasulullah. Sedih kita melihat umatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nang kayak ini. La ilaha illallah. Kemudian lagi kata beliau, misalud dunya indaka kaman kharaja ila ad-dai'ati wajtahada fa khazanal aqwat. Wallahu a'lam bissawab. Masyaallah, la haula wala quwata illa billahil alil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Mungkin ini saja dulu yang dapat ulun sampaikan. Mudah-mudahan bermanfaat bagi kita. Dan akhirul kalam, ulun minta maaf apabila ada salah dan khilaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Afdalu zikri fa'alam annahu